Isang pihit, sumasaya ang buhay ngayon. Ang dami nang nagbago, pero kahit ano pa man ang mauso, radyo pa rin ang gusto ko. Sa bahay, opisina, kotse, taxi at jeep, tricycle, FX, basta masikip. Palengke, internet, plaza, karinderya, Energy FM, nagbibigay saya. Tama. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Hi, pangga. Energy. Huwag mong sabihin radyo, sabihin mo Energy. Merry Christmas! Merry Christmas! Balita, may iba't ibang mukha, may iba't ibang anggulo. Tayo na't hanapin ang sakto, tamang anggulo, tunay na mukha ng balita sa Prangkahan. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyong publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Good morning. Magandang umaga po. Mayad-ayad nga agahon, bilog nga probinsya't Aklan. Belated Merry Christmas, bilog nga banwa't Kalibo. Sa kon siin man kita makaron, anuman nga sitwasyon, kabay unta sa pagmuklat it aton nga mga mata, nabatyagan ta eagi rong blessings it mahal nga Dios. Worry free, healthy, ag happy kita tanan. Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:36 o 39 aton karon nga oras. Dayawon gid ang mahal nga Dios sa gihapon sa bag-ong adlaw nga nag-abot sa atong kabuhi. And thank God it's another Monday. Prangkahan. Prangkahan. Akon-akon man lang. 26 pa ngani man, ha? Ginapukaw ta eang rong maybe na-clog naton nga mga kaugat-ugatan, ha? Makon mo nga estimatedly mga second week it December onwards, no, may mga early Christmas parties, may mga nag-advance, ag syempre rong mga ginkasunduan pa gid nga mga petsa para sa mga Christmas party. O, sundan pa dayon ni bisperas it Paskwa. Kahapon, Paskwa pa gid. Puro mga maagat, mga matam-is ag alak. Basi nagka-amnesia eon do iba. December 26, 2025 edisyon it aton ngara nga palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Siyempre, katapusan ngon nga Biyernes sa buean it Disyembre, dag-on 2025. Tugma ko gid ma-react gid si Manong Maria Lenny. Belated Merry Christmas, ma'am, ha? 25 pa ngani kahapon. 26 makaron. Kumusta, by the way, ro mga nakakumpleto it nayang siyam nga simbang gabi, siyam nga Misa de Gallo? Nano rong ginaka-excite ika nga? Habang nagamotor ako kaina pabalik riya sa station, naga-create ako it mga posible nga pangutana. O, hambae ko, paalin kaya ro mga nakakumpleto it nine mornings or nine simbang gabis? Siyam nga Misa de Gallo. Sukton ta ayhan rong mahal nga makaako, Lord, siin eon? Ha? Ano rayon do aton nga reaksyon possibly kon, ay, wa man gali. Paalin kon imo nga answered prayer nga gina-expect hay next year pa ta mabaton? Sa next pa ta nga December 25, paalin? O, countdown nyo man kita. O, ay, siyempre, 364 and pilang hours. O, Christmas eoman. Maugan-ugan aton ngara nga panyempo, abo-abo ro nagahueat human. Nagapreparar para sa pagsug-agaw sa bag-ong dag-on. Kabay pa nga sa pag-abuton naton ngara nga 2026, we will be more blessed and stronger. Prangkahan. Prangkahan. As usual, by the way, maghatod kita kinyo't mga balita, impormasyon nga posibleng nagpapitik sa aton nga mga barado nga tagipusoon. Mga pangga, mga darling, mga sweetheart. Kadungan man sa aton nga posibleng pag-worry. Basi mag-uean human ag magbaha human kita ngara. Maryones, o. Kibot kuno si Ma'am Maria Lene, kibot ako kimo, kinubaan ako ay wa tang kasueod it trabaho. Ay, bulahan do mga wa pa anay makasueod sa trabaho, i-cherish ika nga. Ramdamin ang moment na nakabakasyon. Make use of the time. O, unlike sa iba naton nga mga igmanghod nga ki eka nga persons deprived of liberty. Nakauli sanda, or maybe ginbisitahan man lang ko anda nga mga asawa ag mga unga sa prisuhan. Mao ngani ron nga wa kita dapat nga ikamaktol, ikasunggod. Wa gid ako't handa ko 24, pabati-bati. Abo ro sobra pa kimo, ha? Ro iba may manggad, pero hay haeos oxygen eon lang ro nagasugpon sa ana nga kabuhi. Gapapamantaw lang imaw, ginapatan-aw man imaw ko ana nga mga pamilya. Angkol, manay, ito sana sa baeay kabii, sadya. O si angkol nana or si auntie nana nga pasyente sa ospital, nagataas-nubo man anang dughan, naibog man. Manggaranon ka kunta, pero hay indi ka man kakaon. Dextrose kimo rong nagabuhi. Ay, paalin lang. Wa't klase, pero may opisina. Sa mga nagapupanago ag nagalinigoy sa anda nga mga trabaho, especially sa mga taga-munisipyo. Kanugon do mga inadlaw nga ginapaswelduhan kamo't mga tawo. Indi pwede ag makahuya magtinamad ag maglinabad. Para nga indi man kamo maatrasar, nagahimakas ngani ro mga kubos, nagahimakas ro mga senior citizen. Let's all be inspired! Bangon, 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 bangon! Prangkahan. Prangkahan. Prangkahan Friday edition, now streaming live. Simulcast sa gihapon kita via Aklan Cable Channel 3. May mga nag-date sa mall, may mga nagpa-selfie kun siin man. Para nga kuno hay spending quality time sa Kapaskuhan. Ngani halata gid man kita, no, sa minatuod ya. Bihira mag-viral do mga church-related activities. Rong mga nababantayan ag nadidiparahan, o, adto halimbawa sa Isla't Boracay. Bana sa 7,000 sigon as per report rong Nag-enjoy sa isla't Boracay, igto nagpamaskwa. Ano ra eon? Anyo man nga income to? Income tax return. Sige. May mga sobra pa baga rina nga spaghetti, salad, macaroni? Nababatian pa baga rong tunog it nayang pag-iwik it litson sa inyo nga mga refrigerator? Sako kara ro iba sa pag-comply sa ginatawag IU, ha? Initot uman nga mga suga. Pero kon gin-share ta ron yagi, indi ta ron maban-on. Tama dong hilinanda. Puro kita gastos. Prangkahan. Prangkahan. Pangabay, like, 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 share, share, share aton nga palatuntunan sa gihapon. Importante, may handa ro sa uwa. Wa it nagamasakit. Wa it napipriso. Aron ta, ha? Pilang adlaw na lang man ag maga-conclude kita kung, sabagay, hambae it PHO kon nagligad, hasta pa't January 6. Mga kasimanwa, bago sanda magtao it anda nga assessment kon successful rong Iwas Sakuna Kapaskuhan ag Bagong Taon, mga kasimanwa, advocacy. Sabagay, lately, nadidiparahan ta, no? Kon i-rate naton from 1 to 100, akon it arang personal nga survey, ha? From 1 to 100, generally speaking, sa probinsya it Aklan alone, mga nasa 20 lang ro nagapaeupok. Abo eon gid man siguro nakarealisar nga sahag it bili nakae karon. Indi ka man ngani aki makatao it ahaw 20 pesos sa imo nga inaanak nga nagatugo ro sip-on. Nagapapanuktok sa inyong baeay, mabalibad ka gid lang wa't kwarta, pero may ginabakae ka't paeupok. Prangkahan. Prangkahan. Ano nga klase it utak may una kita kon amat? Ano nga klase it kalipay kon amat may ina kita? Sa siin naton ginbase? May mga kalipay ro ibang tawo nga kasubo man it iba. Paalin man ang obrahon kara man, nga buon ko lang siguro man ang hinduna ning kadungoe hay. Ginhambaean eon man nga nagamasakit man na iya si nanay, gamasakit iya si lola. May eapsag pa iya nga nagatilinangis, indi makatueog, iya pa gid mapaeupok. Be, be, be. O, abo siguro naila mapriso sa daya ngara nga bago magsueod ro bag-ong dag-on ay. Prangkahan. Prangkahan. May mga naila siguro mag-create it problema. Pangabay, isantabi lang anay ninyo ro wa't puos ngaron nga mga kalipayan. Kon may mga napiperwisyo or indi ta lang pag-istoryahan. Kon may mga nagamasakit sa palibot, abi magrespetar man. Ay mana, kay isaea man lang sang dag-on. Adlaw-adlawa pagkatapos it naya nga kuan, magmayad dyang ro mga nagamasakit. Amo no problema katon kon amat. Nagadinugang ro dag-on sa aton nga kabuhi, pero wa kita gapatubo it buot. Nagapinilosopo kita nga wa sa lugar. Lamang masunod aton nga biga ag gusto. Indi eon kita magtan-aw man sa kinamatarong it iba. Ginapalangga ngani, ginakonsiderar mga ayam. Pagbilinug-on, pagpinakan-on, pagginastusan, tapos sa tawo gid, indi kita magrespetar. Hambae it akon nga kilala. Maybe rong rason man kon amat mawra aton nga panyempo. Ang napasaeamatan ko ta ro mahal nga Diyos, basi sa divine intervention nga ginatawag, magtarong kita. Kada dag-on lang kita, New Year's resolution. Mga kasimanwa, mag-ilinutang para nga may ihanda, and then what? After that, wa man gihapon. Pero in fairness sa iba't ana nga naging tradisyon ag advocacy, ro pagbulig sa mga nawad-an, sa mga kubos. Wa ta natahap, wa nahadlok mag-agamutan, may mga grupo. O, daya, daghon naton atong handa ngara sa mga taga-Ati community, sa anda nga mga inunga. Mabisita kita sa ospital, manupod kita't pamaskwa. O, di bale anay aton nga mga sarili, pirmi lang man kita nakakakaon ku pagkaon ngaron. Mas i-bless pa't mahal nga makaako or makaruyon ngaron nga klase't activity. Di baga? Hambae it akong kilala. Ay, nano nagkatabo, by the way, sa aton nga palibot kon nagligad ngara? Pero iba nagatiis sa gihapon it daya nga baha, ginagan-ag eon mana kami riya. Ay, paalin, sin-o basugon ta? Si ex-kapitan? Pero bag-o nga kapitan? O, sin-o basugon ta? Rong flood control project? Mariones de Garapones, o. O, standby, ay sayuron ta later, ha? Rong latest weather forecast from DOST PAGASA. Tag nakaeabo sa Odiyong, Altavas. Nagahueat-hueat pa't desisyon, bayaw ko man mana to. O, sige. Pangabay again, like, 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 share, share, share aton ngara nga palatuntunan. Sa aton nga mga lolo, lola, mga naganegosyo it maeagkit, kakanin, hay kumusta? Times two, times three rong income. Baw, congratulations. Kumusta ro mga naubusan it daya kara nga sliced bread kon nagligad? Dahog tinapay. Dahog man alak. Ro iba kara galing masaklap hay naglinigoy eot-a sa anda nga mga trabaho. Ro iba nga mga taga-munisipyo, siin baga nga banwa tuman. Prangkahan. Prangkahan. Kumusta rong disposisyon it Malinao Municipal Police Station, by the way, sa ratong mga ginasugid persons of interest? Sadya man Paskwa nyo? Prangkahan. Prangkahan. Pero by the way, naano kami natuod rong sugid nga nakaabot katon, with all due respect and may he rest in peace. Rong biktima sigon, mga kasimanwa, rong nag-una man nga ninaakig ratong mga persons of interest, mga kasimanwa, tawgon ko iba suspect, bahala eon kon siin karon rong tama nga termino. Prangkahan. Prangkahan. Ngaron daw mabudlay kon tanan kita puro impluwensyado it agua de pataranta, gakaduea aton nga pasensya, gakaduea aton nga agam, gakaduea ro aton nga husto nga panimuot. Tangkiriti nga butang, mamuno, mamatay. Wa gid ra't pagbag-oy, amo man lang na gihapon sa sunod nga dinag-on. May mga pangog, may mga paang-paang. Prangkahan. Prangkahan. Again, hambae it akon nga kilala. Sa tanan naton nga mga tricycle drivers, good morning kinyo. Sa mga van drivers, ha, good morning man. Kay ro iba kara, malamang wa kauli it Paskwa. Or maybe ro iba nakauli man hay hanagob eot-a. Wa ngani kapamakae it kon ano nga pang-Noche Buena. Sige eang bawi. O, may bisperas pa't New Year, ag New Year. Wa gid pagbahar man do presyo it baboy. Presyo it manok, ha, puro ginansya. Ginansya ka man kunta, ibakae mo man lang man gihapon it inom ag imaoy. Kanugon. Prangkahan. Prangkahan. Matapos it daya kara nga bisperas it Paskwa ag Paskwa, magtiyog-tiyog man kita para sa mga prutas na bilog. Mingko mga into kita kon amat. Prangkahan. Prangkahan. O, pero in fairness, mat-ana kon nakaka-motivate sa aton nga pagpangabuhi ro pagpilinati sa mga prutas na bilog, why not? Pati aratilis ibutang. Prangkahan. Prangkahan. Kon wa eon gid it mabakae nga mga prutas nabilog, bakae kamo rina it naya nga dulce de limon. Daw mga fruity, fruity baga nga mga dulce, ay prutas man dun, ag. Alas 4:56 sa aton nga mga suki certified. Mga pinalangga naton, ha, sa 16 tanan ka kabarangayan iya sa bilog nga banwa't Kalibo. Welcome, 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 welcome. Prangkahan. Prangkahan. Sa mga certified suki man naton rina sa bilog nga isla't Boracay, mainland Malay, Buruanga, Nabas, Ibajay, Tangalan, Makato, Numancia, Malinao, Lezo, Libacao, Madalag, Balete, Batan, Altavas, New Washington. Emosyon, iririmaw taton. Katapusan nga Biyernes nga edisyon it palatuntunan. Prangkahan. Prangkahan. Butang palihog it inyo nga mga pa-shout out, ha. Speaking of pa-shout out, belated happy birthday sa akon pinalangga nga manghod kahapon, December 25, kay Mary Jane Dalida. O, makaron birthday man it akon nga pinalangga nga motherhood sa may Hinictan, Altavas, Aklan, kay Mrs. Maria Saludes Dalida. Mang, happy birthday! Prangkahan. Prangkahan. Alas 4:57 aton karon nga oras. Basi in fairness, kaguoy eon do aton nga mga atay, ha? Kabay pa indi kita magkalipat mag-take it DTX 500, mga kasimanwa. Makabulig ra sa paglimpyo it imo nga atay, paagi sa pagbuoe it mga higko, mga toxins, nga halin man mismo sa imo nga ginakaon ag ginainom kada adlaw. DTX 500 ro may pinakamataas nga ORAC ukon oxygen radical absorbance capacity value. Raya ro aton nga masaligan gid nga power antioxidant, raya man ro naga-flush out it mga free radicals nga nagatener sa aton nga dugo nga wa kita kasayod, nagiging rason gali it pagkasamad it atong atay. Sa DTX 500, protektado kita sa delikado nga fatty liver nga kon mapabay-an rason man it pagkasamad it atong atay. Mag-DTX 500 kada adlaw. DTX 500 sarang mabakae sa mga botika ag sa Klinika de Alternatibo Medicine and Wellness Center, Defenders Building, Osmeña Avenue, Kalibo, Aklan. O, kon maabot naton or maging available na rong DOST PAGASA, mayad man. Pero for the meantime, sa mga nagakape-kape naton rina nga mga igmanghod, standby eang. Ay, manumbalik kita pagkatapos lamang pila nga mga reminders, pangabay. O, ngato-ngato kamo ron, ha? May family history bala kamo sang diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas bala ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500, garantisado, epektibo, ara mismo. DTX 500, DTX Coffee Mix. Ako si Nato Barrios, mahilig gid sa kape. Apang natalupangdan ko nga mapula-pula ang akon ihi bangod gali sa kape nga akon ginainom. Gintestingan ko ang DTX Coffee Mix. Kanamit gid kag nagbalik ang katin-aw sang akon pagpangihi. Naga-detoxify gali sang toxin sa lawas ang DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Aklan Cable TV po, at your service. Uy! Aklan Cable! Nandito na sila! Malinaw na cable TV para sa pamilya o unlimited internet na kailangan para sa negosyo, assignment ni bunso, at video call ni ate sa abroad. O kumustahan nila nanay at tatay, sila'y iyong maaasahan talaga. Magtatatlong dekada na walang palya. Kaya tiwalang-tiwala ako, siguradong konektado. Tunay pa ang serbisyo. Okay na po, ma'am. Maraming salamat, Aklan Cable TV. Para konektado sa maaasahan at tapat na serbisyo, bumisita sa Trigar Building, Pastrana Street, Kalibo, Aklan, or tumawag sa 268-4335. Aklan Cable TV po, at your service. Fujidenzo believes that appliances are long-term investments, so it is very important to choose wisely. And what could be a wiser choice than using reliable, durable, and energy-saving appliances from Fujidenzo? Just like families and companies trusting Fujidenzo, you will see the difference when you upgrade your usual appliances to Fujidenzo HD inverter appliances. Fujidenzo, quality above all. Upgrade your home, upgrade your business with Fujidenzo. Quality above all. I am grateful to have met good friends here at work. Our favorite bonding during breaks is ang amon coffee time together. And our coffee of choice, MX3 Coffee. It is a low-acid coffee and also a high source of vitamin C and calcium. On top of that, gabalon man ako sang MX3 capsule. Amo ini ang akon kapartner everyday, kaupod sang proper diet and exercise. Ako si Mar Soriano, kag diri na ako sa masaligan nga tunay, natural, kag orihinal, MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Pakinggan ang kwentong tagumpay ni Tatay Jeffrey, 39 years old, ng North Cotabato, sa kanyang naging karamdaman na colon cancer. Bukod po sa pagtatae ng dugo, ano pa po yung pakiramdam po ng isang taong meron pong colon cancer? Mahina yung katawan, saka walang ganang kumain. Sa isang araw, siguro mga limang kutsara lang yung maubos ko na kanin po. Kasi hindi po ako makatulog. Minsan, makatulog ako ng alas 2 ng madaling araw, pero madali lang yan. Bigla na lang sasakit yung katawan ko at saka yung tiyan ko. Pero sa walong box lang po ng rice coffee po, Kuya Boy, awa ng Panginoon po, ito, masigla na po. Hindi na ako nagtatae. Tsaka mabuti na rin yung kain ko saka yung tulog ko. Yung pagtatae po ninyo ng dugo, wala na? Wala na po. At saka, inisip ko po mabuti, Kuya Boy, kung ano yung ininom ko maliban doon sa maintenance ko. Yun lang yung tinry ko kasi yung rice coffee. Parang wala na akong maramdaman na sakit. Nung napa-check up ako sa doktor ulit, wala na daw. Sinabi ko rin sa kanila na yung maintenance, sabi ko, sa totoo lang po, Dok, hindi talaga, hindi pa. Pero bumili ako nung tinry ko yung mga herbal ni Kuya Boy. Sa ngayon po, okay na po. Inyo na ring patunayan. Simulan ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Available na sa mga botika malapit sa inyong mga lugar. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Nagapalangdulom bala ang imo panulukan? Nagalingin bala ang imo nga ulo? Masami nagapangihi? Masami ginauhaw? Basi may diabetes ka na? Mag-DTX 500 na! Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500. Garantisado! DTX 500. DTX Coffee Mix. Ako si Rick Vista nga isa ka negosyante. Agod nga magpabilin nga alerto, DTX Coffee Mix ang ginainom ko. Gani sa mga amigo ko da nga mga negosyante, DTX Coffee Mix na kamo. DTX Coffee Mix, mga pinata. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Prepare delightful dishes every time with Tecnogas Technik appliances. Experience excellent cooking results with Tecnogas Technik's premium selection of cooking ranges, range hoods, built-in hobs, ovens, and kitchen appliances. Tecnogas Technik combines elegance, functionality, safety, and durability to enhance your skills and passion for cooking. Make Tecnogas Technik your cooking partner and fill your kitchen with appliances made to last. That's the Tecnogas Technik. May your December be filled with gentle moments and glowing hearts. Christmas message brought to you by Mayor James Solanoy and the good people of Nabas, Aklan. Honorable Fromy Bautista, Mayor of Malay, Aklan. Honorable Jason Yap Dalapian, Barangay Captain of Balabag. One love, Boracay! Working is fun if you have colleagues who treats you as a family. We do work and enjoy our coffee together. Sa kape, we only choose the low acid kag high source sang vitamin C and calcium nga MX3 coffee. Kapartner man sini ang MX3 capsule, cholesterol and fat-free, gani masaligan. Samahan pa ng tamang pagkain at ehersisyo. Ako si Mildy Pantinos, kag bilib ako sa MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi Ang Apple Zaraspe, kaibahan ro akon nga bilog nga pamilya hay gapaabot gid it malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on. Kabay pa nga rong paghidait ag paghigugma hay magapangibabaw katon tanan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Energy time, mga kasimanwa, alas 5:07 eon sa agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 Alright, we're back, mga kasimanwa, ag welcome man sa mga late live streamers naton. Standby sa inyo nga mga pa-shout out. Kasimanwang Marcel Mumbai, Merry Christmas sa gihapon. Sige, thank you so much. Kasimanwang Ruben Espino Guillermo, kumusta Pasko naton? Well, nadayon man ta gihapon. May handa kita ag sa uwa. May disclaimer ta ngani ako sa akon nga gin-post regarding sa handa ngato nga nakita nyo. Anat ato id-al ta ba sa PNP. Nagapasalamat kita, by the way, speaking of Altavas PNP, ha. May ginpahapit kita rito pag-uli ta kon nagligad ni Police Captain Gilbert Bateles. Idto kita ginpaihapon. Salamat gid, sir, and mga sirs and ma'ams sa Altavas PNP. Speaking of kumusta rong Pasko nga pangutana. Prangkahan. Prangkahan. Ro kalipay, pagiging kontento, or maybe failure sa kon anano ro gina-expect sa Paskwa hay depende na lang man sa individual, no? Sa sangka tawo kon papaano na nasabton. Kay man, wa gapagarehas aton nga gusto. May mga nasasayuran kita nga mga nagapang-empleyo sa gwa it anda nga mga banwa, no? Nga ila-ila gid siyempre nga makauli. Purposely, i-enjoy rong moment kuno together with the family. And, siyempre, depende na lang man naton kon paano naton selebrahon. Pwede nga daehon mo ta ing pamilya sa gwa, idto kamo kaon-kaon, idto kamo pupamasyar, bisan isaw-isaw ag Betamax nga ginatawag. Betamax kuno ruyon ngaron nga ginatuhog-tuhog ngaron nga, ano ron, baga it manok. Baga baga ron or dugo? Baga, no? Dugo ta gali ron imaw. O, so mga kun ano nga mga street foods, ag mag-selfie-selfie to sa plaza, no? Mga kasimanwa. Ro iba mat anay, gusto nga i-enjoy rong bakasyon nga magpinabukot it haboy sa anda nga baeay. Nga wa na ila maggwa, wa na ila maisturbo. Ag wa man na ila nga makaisturbo. Okay? Kanya-kanya kitang gimmick. May mga nagapati mat ana nga nami ro andang Paskwa kon makalaklak, maka-videoke, ay duyon ta abi para kanda rong Paskwa. No, napangutana ngani kita last time, nano ro aton nga gusto nga matabo sa Paskwa nga ginatawag. Well, maybe, kung may pagkarelihiyoso ro isang katawo, mas gina-enjoy na na mag-spend time sa simbahan. Okay? Kumplituhon simbang gabi, magserbi sa altar, mag-volunteer sa pagdekorar, pagpuni sa simbahan, kay manduyon ta ra anda nga gusto. No? Mga kasimanwa, ro iba mat-ana, naga-unite kon may mga association, may mga grupo sanda. Again, hambae naton may ina, no? Bisita sa mga prisuhan, magtao it gift sa mga persons deprived of liberty, no? May mga pagkakawanggawa nga ginahimo. Hay duyon ta ra andang kalipay sa anda nga pagpati. May mga negosyante nga bisan papaano nagabalikid sa anda nga mga tawo. Hay duyon anda nga pagpati, duyon man andang kalipay. No? Mga kasimanwa, nagatipon sanda it naya nga kun anano nga pangregalo sa anda nga mga tinawo. O, may akon to nga friend man sa Capiz, hindi ko na pag-i-mention anda nga establishment, no? Ana nga caption hay pagpasalamat sa mga tawo nga naging rason kun pamaan may pagkaon sanda sa anda nga hapagkainan. Prangkahan. Prangkahan. O, sa anda nga pagpati, regardless gid kon obligasyon pa or bukon. No, basta ro naga-motivate kanda hay pagpati nga pagpasalamat sa anda nga mga empleyado, mga kasimanwa. Sagkuro man matuod, pero hay nakaka-motivate man sa anda nga mga trabahador nga maghugod pa gid. No, mga kasimanwa, may ina man ta karon. Ay dumduman niyo to nagligad, karon daya pa gid yata, no? Sa gobyerno man, mga kasimanwa, kuno pangpa-motivate, may mga cash incentives. Dumduman niyo to nagligad nga dag-on, may tig-50 mil, o, pila pa ra to? Mga kasimanwa. Ro iba may tig-7,000 pesos, et cetera and et cetera. Duyon do anda nga pamaagi to somehow give thanks sa mga tawo nga naka-contribute sa kun ano sanda makaron, mga kasimanwa. Now, ro masaklap ana sa iba, ro manabaw nga kalipay hay pag-istorbo ta sa ibang tawo paagi sa pagpangursunada. O, ngani nga nasubuan kita sa natabo ngara sa may Malinao, kun duyon gid man. Ro magtuhaw sa imbestigasyon, nangursunada eang sigon dato nga mga ginatawag, ginakabig nga persons of interest, nagpamuno, patay ta, kaguoy ta, mga kasimanwa, susmaryosep. Prangkahan. Prangkahan. Ro iba man, andang kalipay hay magsuyop. Suyop, illegal nga droga. Prangkahan. Prangkahan. Christmas party it mga adik. Ay maryones nga pagpangabuhi anda ngara, o. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Kon kalipay mo nga magtao it kalipay sa iba, well, maybe ikaw mismo maging proud sa sarili mo. Nami, produktibo akon nga nagligad nga Paskwa. Kon imo man ana hay naging tradisyon, personal or asa ana kaibahan imo nga pamilya, no, nga magtao it kasadya sa iba, no, mayad man don. May ito sa amon, maigto ron, wa ko pa maistorya kay nagligad nga mga kapilang mga dinag-on eon actually. Anda nga ginailinusoy karon hay mga unga it mga less fortunate people, no. Bisan komporme ta una, gaha-gahaan anda it spaghetti, papungkoon sa lamesa ag serbihan, no. May ina ta karon nga mga tawo, duyon ta ra anda nga pinakapaskwa sa anda nga sarili, magserbi, no. Magpanao, mag-share. And speaking of sharing, baw kahapon idto sa Altavas, abo ro nakabaton it bugas, sardinas, no, ag iba pa nga mga delata, no? Sa wa eang kita to kahingabot kahapon, kunta nagpila man ako rito, o. Magpila man ako rito para nga magtan-aw sa mga nagahiyom-hiyom nga nakabaton. No? Panginbulahan, by the way, kay Altavas Mayor Denny Repol Senior, sir, ha? Ro generosity sa mga taga-Altavas hay ina gid. Bahala ta galing si Mayor magsabat kon hain na mga botante ra to or bukon. May mga nagaugot galing kahapon hay wa eagi man na nagahambae nga ginausuyan pa gali it ID. Prangkahan. Prangkahan. Pero iba man nga nagpila rito, nagdepensa man. May mga taga-Mambusao ta abi nga nagpila rito. Bukon man to't mga taga-Altavas. Ay alin-alinon gid lang ron it isaeang ka politiko nga kaparehos ni Mayor Repol Senior nga, kumbaga, i-please gid ro everybody. May una ta dayon karon nga pinusong-pusong. Nakapila ka, mabalik ka pa. Mao ngani nga ginausuyan it ID, ginalista gid, no? Para nga maghilisamit kuno rong tanan. Galing hay wa man ngani ginaanunsyo ron, mga kasimanwa. Bukon man to't ana't gobyerno, ana't ato ni Mayor Repol, o ngani, at least bisan papaano, may nakabatyag man niya, ay, ginadumduman gali kami it munisipyo or ginadumduman kami it amon nga mayor? Prangkahan. Prangkahan. Sa mga nagapati nga Christmas is sharing, ay okay, fine, no? Komporme eang una. Ha? O, inom-inom abi mana kamo rin, ha? Ambag ka man it sangka long neck. Ay, sharing man baga, no? Tapos wa sa nakasayod nga imo pa gali eaban man pamutos pauli. Naduea ta mana ka't sungad it baboy. Iya. Maryosep ta pati ta sungad it baboy ginaintrahan. O. Ha? Mahilig magpamutos. Ag sadly, may ina gid lang man karon, bisan ngani sa mga social gatherings, no? Yung mga nagakiim-kiim nga mga tudlo, "Ay, Mars, kanami kita kuan lumpia nga raw, hay, madaehan ko si Barry mo sa baeay." Ako namat naga-attend ikaw sa mga invitations it mga tawo nga kaparehos mo man maybe it behavior. Di baga? Hamat imbitaron ko ta rong mga taga-squatter, hamat panaw-an ko ta sanda it Paskwa para alin? Wa man ngani sanda nahakat kakon. O, kanya-kanya kita nga version again. Somehow, and hopefully, nasabat ro pangutana kaina katon, kumusta man ro aton nga Paskwa? Well, sa mga unga, iba pa gid rong sabat. O, may mga unga nga nalipay nga ginpamasyar sanda kung mga ginikanan sa mga peryahan, sa mga karnabal, sa mga beach, et cetera and et cetera. Or maybe, simple nga nakabaton it regalo. And somehow, masabat rong ginpaguwa nga survey it SWS, 68% segundo nagapati nga magiging masadya ro aton ngara nga Kapaskwahan. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Pero by the way, kumusta ayhan rong Kapaskwahan it mga igmanghod naton nga wa makabaton it Paskwa? Ay, speaking ano Paskwa, naghambae sa sangka pagpahayag si President Bongbong Marcos, no, mga kasimanwa, nga dapat ro Paskwa hay ginatao gid sa mga inaanak. Kon indi ka man na available, hay online. GCash is waving. Prangkahan. Prangkahan. Dali eang, ginausoy ko riya ra anang posted statement, no, ni President Bongbong Marcos. Dali eang gid, ha? Okay. Sige, sa nagapangutana nga kon obligasyon kuno nga magtao it regalo sa inaanak makara nga Paskwa. Gin-encourage, no? Gin-encourage ni President Bongbong Marcos nga ipadala gid lang online ro mga regalo kung indi makita ro mga inunga. Paalin baga padaea? Orderan mo sanda, tapos idto mo kanda i-address, nano man. O, iba kara hay GCash. Okay, hambae ni President Bongbong Marcos sa ana nga Christmas vlog, no? Ag ginpangutana imaw kon obligasyon nga magtao it regalo sa inaanak. Ngayon, mas madali na. Nya, ha, ha, ha. Prangkahan. Prangkahan. Hambae nana, kami, hindi namin pwedeng pagtaguan dahil madali kaming hanapin. Kung hindi kamo madali hanapin, gatao gid kamo. Kaya kumpleto ang listahan namin doon sa aming mga inaanak At marami-rami rin nga nag-ani man it sari-sari nga reaksyon, mga kasimanwa. Reporter, vlogger, service crew, inspector, engineer, auditor, weather forecaster, adik. May lista pala eh. Ano yung lista eh? Tokhang? Ninong ko, nandiyan ba ako sa listahan? Isang maleta lang, baka naman, ninong ko. Grabe ah. Dali eang gid anay baga ho ah. Alas 5:22 aton karon nga oras. O, kon medyo nabitin ro iba sa anda nga Christmas vacay, maybe dahil naging masubo rong panyempo, na-discourage magpilinanaw dahil nag-ilinugan, ginbaha. Mas mangayo abi kita it latest update, basi pa bala ngara sa mga huling adlaw sa buean ngara it Disyembre 2025, maka-submit man kita it manami nga panyempo, kay man sanda ra ginapatihan ta gid, no? May mga ginatawag 3D weather forecast. O, tan-awon abi naton. Matter of fact, naka-ready naman, ano? Si DOST PAGASA weather forecaster Lori or Lori Dean de la Cruz Galicia para sa pinaka-latest naton nga Energy Weather Report. Magandang umaga, Pilipinas. Narito ang latest sa lagay po ng ating panahon. Buong Luzon ay affected po ngayon ng northeast monsoon at amihan o amihan, at ito po ay nagdudulot ng mga pag-ulan sa ilang bahagi ng Luzon area. At of course, yung malamig na panahon ay ramdam po sa malaking bahagi ng ating landmass. Partikular po dito sa northern central Luzon at ilang bahagi po ng southern Luzon. Samantala sa Visayas at Mindanao, easterlies naman ang nakakaapektong weather system. Nagdudulot pa rin ito ng mga localized thunderstorms o yung mga localized na mga pagkidlat, pagkulog any time of the day. Sa ngayon, wala po tayong minomonitor na LPA o kaya naman ay bagyo sa loob ng ating area of responsibility. At least in the next 2 to 3 days, wala rin po tayong inaasahan. Pero patuloy tayong mag-antabay sa magiging updates ng PAGASA sakali po magkaroon ng significant changes. Samantala, para sa pagtaya ng ating panahon, asahan pa rin natin ang maulap na papaurin at mga pag-ulan dito sa Batanes at Babuyan Islands. Yan ay dulot po ng northeast monsoon. Yung mahihinang mga pag-ulan na dulot ng amihan ay inaasahan din natin sa Apayao at maging dito sa mainland Cagayan at sa Isabela Province. Yan ay dulot ng northeast monsoon. Sa natitirang bahagi pa po ng Northern Luzon, dito sa Ilocos Region, sa natitirang bahagi ng Cordillera Administrative Region, dito sa Central Luzon, sa Metro Manila, maging dito sa Calabarzon at sa Kabikulan, asahan natin ang isolated o pulu-pulong mahihinang mga pag-ulan dahil po sa amihan. So, affected po malaking bahagi ng Luzon area. Liban na lamang po dito sa Mimaropa Region kung saan ay posible pa rin yung mga thunderstorm activities. So, sa pagtaya po ng ating panahon, asahan natin ang sa Metro Manila pwede pong umabot hanggang sa 32 degrees Celsius ang ating maximum temperature for today. Sa Baguio ay 16 to 23, sa Laoag ay 23 to 30 degrees Celsius. Sa Tuguegarao naman ay 22 to 28 degrees Celsius, sa Legazpi ay 24 to 30 degrees Celsius, at malamig din ho sa Tagaytay, 22 to 29 degrees Celsius. Samantala, dito naman po sa Kabisayaan at Mindanao, mataas ho ang tsansa ng mga thunderstorm activities dahil po umiiral dyan ang easterlies o yung hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko o yung hangin na nanggagaling sa silangang bahagi ng ating bansa. So, ibig sabihin, bahagyang maulap hanggang sa maulap ang ating papawirin doon at may posibilidad lamang ng mga isolated thunderstorms, especially po pagdating ng hapon at gabi. Gayon din dito sa Mimaropa Region, kung saan ay inaasahan natin, posible din ang mga pagkidlat, pagkulog. Sa Tacloban, 25 to 31 degrees Celsius ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Iloilo ay 24 to 31 degrees Celsius, 25 to 31 degrees Celsius sa Puerto Princesa City. Sa Kalayaan Islands ay 25 to 30 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay 25 to 31 degrees Celsius. Sa Davao ay 24 to 32 degrees Celsius, habang sa Zamboanga ay 24 to 31 degrees Celsius naman ang inaasahang magiging agwat ng temperatura. Sa Cebu ay 26 to 31 degrees Celsius naman po. Samantala, nakataas ang ating gale warning ngayon sa malaking bahagi ng Northern Luzon. So, ang ating gale warning ay in effect dito sa Batanes, northern coast ng Cagayan, at kasama na dyan o partikular po dito sa municipalities ng Santa Praxedes, Claveria, Pamplona, Sanchez Mira, Abulug, Ballesteros, Aparri, Buguey, sa Santa Teresita at Gonzaga at maging sa Santa Ana. Kasama na diyan ang Babuyan Islands at maging ang Ilocos Norte at Ilocos Sur. So, sa mga nabanggit nating lugar, hindi pa rin ho ina-advise na pumalaot ang maliliit na sasakyang pandagat dahil magiging maalon hanggang sa napakaalon pa rin ang kondisyon ng ating karagatan doon. Sa natitirang bahagi naman ng ating bansa o sa natitirang bahagi ng ating mga baybaying dagat ay banayad hanggang sa katamtaman naman ang magiging pag-alon. Ang sunrise natin for today is 6:18 in the morning at lulubog ang araw bukas o mamaya sa ganap na alas 5:34 ng gabi. Ito po si Lori de la Cruz Galicia. Magandang umaga po. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. Energy Weather Report. Prangkahan. Prangkahan. There goes rong latest weather forecast from DOST PAGASA. Hay, klaro katon. Maka-eksperyensya pa kita it nayang literal nga maeain nga panyempo, on and off galing, no? Bangod sa ginatawag nga easterlies. Mga nambag ta kay nakibot kita, bukon man it dire-diretso rong uean. May area nga ba, natahap ka man nga magpasibad-sibad ay madanlog. Mga masilak-silak makon. Kahapon ngani actually, wa it uean didto sa Altavas. Kabii mga alas 11 na yata to. Umuean pero madali man lang. Paggwa ko sa amon nga mga gin-agyan nga kabaranggayan, ay mamaga ta makon diya ho, hay bas-on ta. Sige, dugang anay naton yung mga pa-shoutout, standby eang, ha? Si Kasimanwang Maria Lenny kaina nagpaabot it pagpanamyaw. Hope you and your family had a great Christmas. Thank you so much. Kamo man kabay pa, no? Kasimanwang Ben, si my partner, sir. Good vibes sa bilog nga pamilya. Merry Christmas man kay Brad Michael Villanueva Solina, Kasimanwang Roach Kimpo. Kasimanwang Gigi Sabuco, good morning. Kasimanwang Robert Roldan, good morning man. Kasimanwang Elenita Lipalam Oreta, good morning. Kasimanwang Angeli Harupo Hope, good morning everyone. Merry Christmas sa tanan. Kay Police Captain Jober Punghon gali, Kalibo MPS ba, thank you so much, sir, ha. Nakaeamano man kita kahapon pa gid, nakita man kami didto sa Altavas, nag-uli imaw. O, regards sa bilog nga pamilya. May handaan kunta to, nano hay wa kita kapanaog eon sa aton nga motor. O, Kasimanwang Richard Romy, good morning, Merry Christmas man. Kasimanwang Jean Rapis Ritubis, good morning. Rapis and Ritubis family, belated Merry Christmas and advance Happy New Year. En punto alas 5:30, manumbalik kita pagkatapos sini mapilang ka mga reminders, pangabay, hueat-hueat eang kamo. DTX 500. May powerful extract sang tubo kag amargoso. Duha ka compounds nga nagapanubo sang level sang imo blood sugar. DTX 500, nagatinlo sang imo magagmay nga mga ugat sa mata nga masami naga-damage bangod sa mataas nga blood sugar. Mag-DTX 500 kada adlaw agud malikawan ang diabetic retinopathy ukon pagkabulag sang mata bangod sa diabetes. Proteksyoni ang imo mata. Mag-DTX 500 ka na. Ano pa ginahulat nyo? Mag-DTX 500 na kita. DTX 500. Sa mga pinalangga kong Aklanon, sa rayang Kapaskuhan, atong dumdumon nga may kalipay sa tagipusoon ro pagpasalamat sa atong Ginoo sa anang pagpalangga ag mga grasya nga imaw rong naging sandigan naton sa rayang sang dag-on. Kita man tanan hay may gin-agyan nga mga kalisod, pero sa paggiya it Ginoo, kita man hay naging madinaeag-on, nagkantigo, ag nagpadayon. Bilang inyong gobernador, nagapati ako nga ro atong mga kadaeag-an, maisot man o mabahoe, haabot naton bukot dahil sa hugot it sambilog, kundi dahil sa atong pagbuligan bilang mga Aklanon. Sa atong pag-atubang sa 2026, padayon kitang maghueag bilang sambilog nga komunidad nga may pagpati sa atong kabaskog nga dungan natong abuton ro mas progresibo pa gid nga Aklan. With God at the center and unity in our hearts, there is no challenge we cannot overcome. Halin kakon ag sa akong pamilya, malipayon nga Paskwa ag mabinungahon nga bag-ong dag-on sa tanan nga Aklanon. D3 Bio with VCO. Ako si Ana. Before, problema ko gid ang akon irregular nga regla. Kis-a, galab-ot gid 3 ka bulan bala. Sang pagtumar ko sang D3 Bio, baw okay gid ang resulta, subong normal na gid. D3 Bio. Ang D3 Bio nga may VCO. Ang VCO nga may D3. Mabakal sa mga botika. DTX Coffee Mix. Eric Ledesma, mataas ang akon nga sugar, nabatian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Gintilawan ko man, nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay may ara ini gali sang ampalaya extract. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga botika. Unitop Kalibo is now open for rental space, 4 to 100 square meters for choose, such as bank, jewelry shop, ATM, PCSO Lotto, salon, massage, brand clothing, footwear, brand mobile phones, clocks, gifts, kitchenware, and many more. For inquiries, please contact at 036-500-6145 or visit at Unitop office located at second floor near furniture area. Maayong adlaw. Ako si Brian Rivera from the Heartthrob Bullies of Iloilo. We are a group of American bully owners and we gather together to talk about how we can become a better fur parents. Sa kadamo sing obra, I need to take care of myself by eating right foods and regular exercise. I also have MX3 capsule, cholesterol and fat-free. Wala na akong hahanapin pa with MX3, tunay, natural, at orihinal. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Sa halagang 60 pesos lang, makakatulong ka na, protektado ka pa. Maaari ka nang maging bahagi ng Philippine Red Cross Membership Program. Bilang isang member, meron kang access sa iba't ibang services at assistance ng Philippine Red Cross. Ang iyong pagsali sa membership program ay magbibigay rin ng suporta sa mga serbisyo ng Philippine Red Cross na tumutulong sa mga taong nangangailangan. Maaari kang pumili mula Classic Membership, Premier Bronze, Premier Silver, Premier Gold, Premier Platinum, Senior Membership at Senior Plus Membership. Bumisita sa pinakamalapit na Philippine Red Cross chapter o pumunta sa link na ito. Kaya ano pa ang hinihintay mo? Halika na at maging miyembro ng Philippine Red Cross Membership Program. Dahil dito, nakatulong ka na, protektado ka pa. Mga katagumpay, pakinggan natin ang isa na namang kwentong kagalingan ng ating mga kababayan. Pangatlong pakinig ko sa inyo bago ako sumubo. Wala namang masama kako, pero subukan ko. Marami na po akong nasubukan na mga produkto. Parang walang nagbago. Kako doon sa aking anak, wala namang masama kako. Subukan mo nga humanap dyan sa kunang rice coffee. Dahil napapakinggan ko sa radyo kako, maganda, maraming nagpapatunay na kako, maganda. Ayun po, binilhan po ako. Dalawang karton. Ako, subukan ko lang. Nung maubos ko po yun, pabili ako ulit. Tatlo na pinabili ko. Ang gumanda ang kondisyon ng katawan ko. Kaya po, ako maganda nga ata kako. Maganda nga. O, ano pang hinihintay mo? Simulan mo na rin ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Beautiful girl. Uy, mare, kagwapa gid ang look ka makaron, ah. Ihutik mo man abi ro imong sikreto kakon? Uwa ako it sikreto, mare. Alagang La Marquesa Facial Care and Spa ro akon ngarang itsura. Kumpleto abi una it serbisyo sa pampagwapa. May andang special treatment, facial, peel off and collagen mask, facial with diamond peel, warts removal, ag eyelash perm. Ag hara pa, may anda pa nga tattoo para sa eyebrow, upper eyelid, ag lower eyelid. Ag kasayod ka, mare, nga alagang La Marquesa man si Congressman Carlito Samson Marquez? Kita mo, uwa gid gakupas ra kagwapuhon. Ag baby face imaw gihapon. Ikaw, alagang La Marquesa ka ba? La Marquesa Facial Care and Spa, located at second floor ALG Building, 19 Martyrs Street, Kalibo, Aklan. Beautiful girl. Whirlpool simplifies daily life with innovative appliances for laundry, cooking, and cooling. And at the heart of it all is the Whirlpool refrigerator, helping to keep your food fresh and your kitchen running smoothly day and night. With Whirlpool's Zen Inverter technology, it cools efficiently and saves energy. Whirlpool, American innovation that works for your lifestyle. Making your world a little easier. Whirlpool. Everyone experience God's love and blessings, and may this festive season bring peace, joy, and prosperity to our homes. Ako si Mayor Jury Sucro, kasama ninyo sa pagdiriwang ng maligayang Pasko at manigong Bagong Taon. Merry Christmas and a Happy New Year, Bagong Kalibo. Maayong adlaw. Ako si Grushalan Espino from Iloilo. My friends made my life happier and brighter. Gani, they introduced me to MX3 capsule. Masaligan ko ang MX3 capsule kay cholesterol and fat-free ini. I also love MX3 coffee. Plus points pa kay high source ini sang calcium and vitamin C. I love MX3 just like I love my friends. Permi mo gid masaligan. Diri na ko sa tunay, natural, at orihinal. MX3. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Masarap na kainan, ako ay nahuhulog. This Christmas, may your dream be bold and your hope unshaken. Christmas message is brought to you by Honorable Agnes Residuro, Barangay Captain of Feliciano, Balete, Aklan. The men and women of Malinao PNP Station, headed by Police Captain Garnet Villaruel. Honorable Bel Ormaneta Isada, Barangay Kagawad of Estancia, Kalibo, Aklan. Aljo Mix and Sounds, owned and managed by Joe Sixto of Aranes, Balete, Aklan. The men and women of BFP Numancia, headed by SFO 4 Anthony de la Cruz, Acting Fire Marshal. Mr. and Mrs. Vince and Maria Lenny Imahe of California, USA. Honorable Jezreel Templo Nuevo, SB member of Numancia, Aklan. Aquaholic Water Refilling Station at Santa Maria Street, Poblacion, Malinao, owned and managed by Jojo and Josephine Prado. The men and women of Numancia PNP Station, headed by Police Captain Marizel Guevara, Officer in Charge. Honorable Danilo de los Santos, Barangay Captain of Manoc-Manoc, Boracay, and former SB member of Malay, Aklan. This time check is brought to you by the Saint Gabriel Medical Center Incorporated. Oras, alas 5:41 sa magamig nga agahon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Mga isyung dapat himay-himayin, bubusisiin, sapagkat walang takot. Prangkahan! Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Prangkahan. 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 And we're back, mga kasimanwa, sa aton nga pagpadayon sa, again, katapusan nga Biyernes nga edisyon it aton nga pag-ililiba. December 26, 2025. Kasimanwa, magain imong pamatyag, mataas ba imong eagnat? Nalisdan ka magginhawa? Ag barado ro imo nga ilong, maeuyag nagapaeanakit imong eawas? Senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus. Pero di magpakueba. Relax, mag-D3 Bio, panuboon ro viral ag bacterial load sa imong eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sa ibang parte it aton nga balitaan, mga kasimanwa, no? Baw, sa may Arevalo, no? Mga kasimanwa, oy, sin-o ta to? Oy, mga kasimanwa. May nakumpiska nga mga pagupok kat mga ginadumilian gid, no, mga kasimanwa. Dahil ngani sa, well, ro iba abi, maybe nahadlok ay naga-monitor abi ro aton nga mga kapulisan, no? Kun wa ta ra gina-istriktuhi, o, malamang, basi makarang oras may nagagupok sa palibot. Iba't ang pagupok man doon. Prangkahan. Prangkahan. Sa Iloilo pa anay kami naga-istar, buean pa eang it Agosto, no, sometime of 1985, 86, 87, susmaryosep eot-a nga nagainarak. Prangkahan. Prangkahan. Hambae ngani naton hay kun wa abi it problema, wa man it pagsilinangag rayon, no? Wa it mga rason nga ham-an may mag-create it ordinansa, may mag-create it kun anano nga mga layi, no? Para ngani sa benepisyo ag safety it publiko, kadagayaan. Mga kasimanwa. Hay alinon mo hay may mga nadadaeahig nga wa ta nahaeabot, ag wa ta na nagapati sa selebrasyon abi man, halimbawa. No? Ag indi mo gid pwede magkaron it rason nga New Year da. Amat ginasilinunod baga, no? In fairness. Anyo nga layi ro nagapanguna dapat? Or anyo nga freedom dapat rong masunod? Anyo nga kapritso? Anyo nga kagustuhan? O hara, sa Oplan Ligtas sa kuna it aton nga Provincial Health Office, PNP, actually interagency raya, no. Malamang hay anda man da nga gina-amat-amat lista kun may una nga may magkakumpiska nga mga pagupok, no. Ay, ro iba abi karon nami-misinterpret nanda, no, mga kasimanwa, ginatilinaw-an man abi permit. May mga designated area. Pag ginhambae mo nga gintaw-an it designated area, gina-allow. Pero again, limited. Basi ro iba tana magpasikreto baga it mangumpra baga kita't pagupok. Prangkahan. Prangkahan. Ag dapat daya ginaistriktuhan or ginapabug-at pa gid rong pagiging istrikto. Bukon eang it kumpiskahon, kundi dapat may penalty pa gid nga ginaimposar. Although sa may una, pero kun amat abi ko kilaea hay, ayo lang. Wa gid kita karon mabuoe nga kuan, nga safety, kumbaga. Pag may nagapinagupok it kadelikado ngara nga mga klase nga mga pagupok, mga kasimanwa, risgo pa, no? Ha? Sugid katon it iba, ro pinaka-safe kuno nga pagupok, nga ginapagupok or ginasindihan, kun mag-New Year, hay puwitis sa ibabaw it abi man nagagupok. Well, posible man, no? Galing sa may mga versions kun amat sa mga interview naton, mga kasimanwa, even before, delikado man ngani ro puwitis. Hay kun hiagto rito sa mga squatters area, anda nga mga bubong ko, anda nga mga baeay, pawod, or even mga light materials nga delikado sa gihapon. Ngani, mas mayad karon nga kuan ninyo lang baga, no? Nga indi lang abi pag-i-include sa mga listahan ta, mga kasimanwa. Delikado, may mga daeahig, may mga maninahan, may magkagautod ro nga mga tudlo. Actually, ro pag-istrikto ngara hay para man da sa safety it mga tawo. Ag maliban karon, gina-consider gid ama karon dong karapatan, pati it mga alaga ta nga mga sapat, ayam, kuring. Prangkahan. Prangkahan. No, di baga? Basi kun magsalig kita kun amat, kita mat aro tag-iya ko ayam, kilaea kita ko ayam, pero kun mag-abot do oras nga magsala imaw, mga kasimanwa, pwede kat karon na i-threat nga pati ikaw hay may maeain ka na nga handom. Threat ngani nga ginatawag. No? Basi magdinaeagan ag-umang ag pati ikaw hianggit ka, wa ta pa to tag-iya ra. Prangkahan. Prangkahan. Oh, kanya-kanya kitang ugali, kanya-kanyang kultura. Sige eang. Hopefully, kun may mga development sa ginamonitor ngara it aton nga mga tawag miyembro it Interagency Task Force para sa Ligtas Kapaskuhan at Bagong Taon, no, mataw-an man kita nanda. Kay man, pag-launch it duyon ngaron nga adbokasiya, mga kasimanwa, sa Provincial Health Office o sa Provincial Capitol, mga kasimanwa, no, particularly nga ginhiwat sa Office of the Governor last week, ginkilaea gid rong bulig it media people when it comes sa pagdiseminar it mga information. So, mahueat kami, ha, mga ma'am, sir. Kon ka-partner kami sa daya ngara nga adbokasiya, taw-i man dayon kami it development kon kumusta gon. Mabilis, matapang, walang preno sa serbisyo publiko. Prangkahan agad! Pero panakawan sa Numancia Public Market, by the way, ginahueat ta man rong development, no? Kon anano gon, may suspek kon ayhan. Ag anano man ro himuon it LGU Numancia para nga indi gon masundan ro paghulingling it pilang ka mga tikwian sa mga trapal. Tutan-aw, susurvey, tapos hay malunsar sanda dayon it anda nga one time, big time nga pagpanakaw. Prangkahan. Prangkahan. By the way, ro lugar kon sa siin nakita nga patay si dating Department of Public Works and Highways Undersecretary Maria Catalina Cabral, naging atraksyon ta. Mga kasimanwa, ay alinon mo gid lang hay abo ra ito nagausisa man. Oho, may mga nagapundo nga mga saeakyan, may mga nakita sa video. Mga kasimanwa. Ro treatment it haeos kaabuan makaron, especially sa mga nadueaan it pagsalig sa bangag sigon nga administrasyon, puro gon intrimis. Prangkahan. Prangkahan. Until now, wa it nayang ginpakita sa report, no, mga kasimanwa, kon ano ro anang itsura at that time. Kay man may una man abi matuod kita ngara nga nayang data privacy. Ngani nga indi tanan masatisfied, indi maintindihan kon pamaan, in fairness, wa raya ginpakita, no? Mga kasimanwa, gaman ta baga, ano ro kamatuoran man? Nagheumpat gid man imaw sa PhilAs? Prangkahan. Prangkahan. Okay, sa dugang anay naton nga mga taeupangdon, si Pope Leo XVI, ro nagpanguna man siyempre sa una na nga Christmas Day Mass. No, bag-o pa ngara again si Pope Leo XVI ngara, no, sa Saint Peter's Square sa Vatican, nga gin-atenderan man it libo-libo nga mga deboto, no. Sa ana nga mensahe gin-anang emphasize ro Paskwa hay panahon it pagtuo, pagkakawanggawa, no. Haron ngani atong ginmensyonar kaina ba, nagsanto man mo ko pa ngani nabasa man dahay, no. Pagkakawanggawa, pag-asa, pati man do pagbaluktot sa nga ekonomiya, ana man nga gintaw-an it emphasis sa ana nga message, mga kasimanwa. Sige. Okay. Aha. Sa mga mall, no? Aton nga mga kuan, mga bakasyonista naton. Ito mention kaina rong sa isla it Boracay, kanya-kanya kitang version it kon paano naton selebrahon dong Kapaskwahan, mga kasimanwa. Update man dugang sa daya kara nga pangako ni President Bongbong Marcos nga may mapreso nga big fish, mabahoe nga isda, mabahoe nga pangaean nga involved or sa likod daya kara nga ghost flood control project nga mapreso gid, no? Hay walay. Pahayag ruyon it ni Deputy Minority Leader Antonio Tinio. Mga kasimanwa, gin-question na ngani ro statement kara ni formerly ni President Bongbong Marcos nga sigon may big fish sa korupsyon nga mapreso sa raya ngara nga Paskwa, mga kasimanwa. Prangkahan. Prangkahan. Okay, sige, sa dugang pa naton nga mga balitaan, mga kasimanwa, uy, may ano ra, may report from NASA, no? Okay. May gin-share dong NASA, mga kasimanwa, isang ka-image it NGC 2264. Grabe kaeayo. Sige, nagkuan ho anang image, I mean ko Christmas tree. Sige. Tanan na lang nga mga pwede nga maka-inspire katon, makapadumdom sa panahon ngara't Kapaskuhan, pati rong cosmic images, mga kasimanwa, gin-share man it NASA. Prangkahan. Prangkahan. Pati rong pamilya Pacquiao nag-share man ku andang Christmas version. Oh, in fairness, abi ko si Senador Manny Pacquiao hay naduea eon sa pagkakatoliko ra, gapati man sa Paskwa. O, ana nga background sa ana nga post, mga kasimanwa, may Christmas tree, no? Dumduman ninyo tana sa kasagsagan nga nagahilinampang pa gid on his prime or during his prime si Senador Manny Pacquiao, pat pahuway nga pinanguros, o kat nag-iba eon ana nga ginasundan, hay naduea eon to. Sige. Sa iba pa naton nga mga taeupangdon, oy, may mensahe man, no? Si Cardinal Advincula, mga kasimanwa. Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula. I don't know kung nagakuan raya ngara, kung nag-reflect raya sa aton nga mga simbahan o sa aton nga diocese, no? Binigyang diin ni Manila Archbishop Jose Cardinal Advincula nga ang kahalagahan ng pagluhod sa tuwing binibigkas ang salitang nagkatawang tao siya bilang sentro ng pagdiriwang ng Pasko. Ang pagluhod sa pagbigkas ng pagsasakatawang tao ng Diyos ay hindi lamang panlabas na tanda ng paggalang, ito rin ay isang pasasalamat at pagbubukas ng sarili upang si Jesus ay tunay na manahan sa ating piling. Hambae ni Advincula sa ana nga Christmas message, mga kasimanwa. Yun. Alas 5:56. Saan mang sulok sa Aklan, pinakikinggan. Kapag may aksyon at balita, nakatutok agad. Sa mga nagasugot ag sa mga naga-agree, mga kasimanwa, no, dapat gid man hay ro deeper meaning it Christmas hay mag-viral, mas mag-viral kaysa sa mga nakaandan naton nga mga ginapatihan, no, mga kasimanwa, isipon mo baga. O, tuod-tuod, no? Medyo wa man it ikamayad nga gintao ro to last year, nagpinangutang kami it kaabo-abo para ihanda. Hasta makaron ngani, wa pa ko kaimpas bayad kato. Ha? Kun amat hay nagamudmod aton nga pagpangabuhi, mga kasimanwa, bangod man ngani sa nami-mislead kita. Sa minatuod, ni useless ato mga survey nga malipayon 68% it mga Pilipino. O? Di baga? Kon nasentro ta ro aton nga Christmas sa mga naging tradisyon man naton, no? Wa tat mahimo kara. Indi man da makabulig katon sa aton nga pagpangabuhi. Antos ka man lang man gihapon, kita ka pa't kontra. No? Bukon it singhan nga ginaobliga kita mismo it aton nga pagtuohan, especially sa mga miyembro it Kristiyanong katilingban nga nagapamati, nga dapat hay puno-puno gid ro lamesa. O, hay paalin, dali lang New Year, another gastos human, punuon ta human do lamesa kara. Alas 5:58, again, kasimanwa, mataas baea imo nga eagnat, nalisdan ka magginhawa, nadueaan ka't panabor ag barado ro imo nga ilong, mauya baeag nagapanakit imo nga eawas, abay senyales ag simptomas ra it trangkaso nga daea it virus. Pero indi magkabaeaka, indi magpakueba, relax. Instead, mag-D3 Bio, panuboon ro viral ag bacterial load sa imong eawas. Mag-D3 Bio adlaw-adlaw para impeksyon maiwasan. D3 Bio, the natural antiviral and antibacterial specialist. Bantayan lang ro iba pa nga mga development reports, follow-up reports sa amon nga mga Facebook page post, ha, especially sa natabo ngara sa Malinao, sa may Numancia. Pati man sa banwa't Altavas. Anang bayaw, ginngabo na, baeaywan do ayat, ag. Tapos naman ginngabo ta baea ay. Alas 5:59, ginakasubo ko gid, mga kasimanwa, dikara na lang gid anay hasta aton nga pag-ililiba sa Biyernes nga edisyon, December 26, 2025. Aton ngara nga palatuntunan. Sa tanan naton nga mga pangga, mga darling, mga sweetheart nga always nagapamati, always nagapati, ag always nagaapin sa 107.7 Energy FM Kalibo. Thank you so much. May we all have a blessed Friday. And on the remaining Christmas days sa aton ngara nga pagpangabuhi, mga kasimanwa, dili kita magkalipat magpangamuyo ag magpasalamat sa tanan nga mga grasya nga nabaton naton ag pagabatunon pa halin sa mahal nga Dios. Again, kabay unta mga blessings nga magapadumdom katon. Give love kuno on Christmas Day, ha. Kabay literally nga maging blessing man kita sa iba. Aton nga partner technical, kasimanwang Earl John Tana Fuerte, sa overall supervision it amon nga CEO o kon Chief Executive Officer, kasimanwang Apol Zaraspe III, para sa patas ag may tagipusoon nga pagpanerbisyo publiko. Ako ro inyong The Good Vibes Man, kasimanwang Malbert Dalida, it number 107.7 Energy FM Kalibo, kasimanwa ko, palangga ko, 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 ko. Prangkahan. Prangkahan.